Okay? Pag sinabi kong buga, buga. Tapos sabay, ere. Sundan lang po kaagad. Ha? Pinakamasakit po. Baba lang yung puwet, lapat lang po. Very good. Sige. Try mong hatakin yung binti mo. Yan. Sige po. Sige pa, hatakin mo. Very good. Oh, buga. Very good. Sige lang, sige lang, sige lang. Okay lang yan. Very good. Buga, buga. Buga. Pupo lang, pups lang. Very good, very good. Buga! Buga mo muna. Ha, ha, ha. 1, 2, 3. Very good. Baba lang yung puwet. Lapat lang po. Very good. Oh, buga. Buga mo muna. Buga ka muna, baby. Yung ano natin. Yeah, very good. Pag na mataranta. Hinga muna, hinga. Very good. Buga mabilis. Ha, ha. 1, 2, 3. Kaya mo yan. Tingin ka sa tiyan mo. Yan. O buga. Buga. Ha, ha, ha. 1, 2, 3. Okay. Thank you, Lord. Thank you, Lord. 5:48. Baba lang yung pwede. Okay. Relax. Ay, pulupot. Puro ante. Pulupot, oh. Oh, tingnan mo, oh. Ilang pulupot. Sa katawan pati, oh. 1, 2. Ay, tatlo pala. Tatlong pulupot, oh. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yay! Kaya pala, ang hirap. Tatlo pala, kala ko dalawa lang. Yay! Naka. Thank you po. Thank you, Lord. Tatlong pinubot. Tatlo, diba? Akala ko, Dalawa sa leeg. Isa sa tiyan. akala ko dalawa lang sa lupot. Baby boy. Baby girl. Thank you, Lord. Picture tayo. Yan po yung baby. Baby girl. Opo. Kaya pala nakatatlong pulabot ka po. Opo. Opo. Kaya pala nahirapan sa'yo si mami. Sige. Kumakailan yung pinapanood namin. Ano, Ha? pulupot din eh. Wala nang heartbeat. Oh, grabe naman yun. Awa ka mo ito, madama. Sir. Sir, Yan.